Deopani Beat Forest keparlo angkang Upper Deopani along ongdung athengpi kenepdun. Pini There niphai 16, 2023 Silonijan Range angkang Deopani Beat Forest keparlo Upper Deopani along ongdung aron re pen kepangsom lun thekdam longsi forest asaikhi atum patrolling kedam ahutsi nepdun longlo. Beat Officer Rajesh Lekthe ahin pen birta nangpachinidun ateng ke, labangso ador kedo athengpi mate thengsak, tita chap hithi along 4000 anbak doji pusi birta nangpachinidun. Labangso athengpi kenep ponlong aputhak pathan ritha. Kedamtang tarik 11 arni nelitum Deopani Forest Staff pen chingrumsi nelitum Upper Deopani along damlo. Lasi Upper Deopani along dam pen nelitum kakuruk dam ahut along adim thengpi kapangsom thekdam langlo. Labangso thengpi kapangsom theklok pen ajok nelitum labangso thengpi nepdam pen puthot nelitum Deopani Beat along vanlo. Lapen labangso thengpi nelitum market value abang 4000 an doji. Lasi neli kadokave arat aphan ta choningri lahenlo. Lasi ilitum labangso rengseng apirthe kepajokji aphan kadokave arat ta ilitum chingrumpetpi pute labangso arijap abang itum ruk-ukpo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta neli kachoningri lahenlo. Ilitum bangso rengseng apirthe kepadoji pulote, nampi namdur kepadoji pulote, thengpi thengphang kerai kenangsot. Lasi nelitum department along rong kedo arat atum nangcherapdun te mesenji pusi neli pachiningri. La keklem kechonghu atum aphan nanglitum pangthek iklonglo ma, mate nep longlong den ma? Nelitum hadak spot along, ate adim aklong an kele ahut an ke nelitum abangphu longlelang, lapen non an ta nelitum abangphu chinine lang. Laso thengpi konat ansi keponji aphansi kabor-ilo nelitum? Labang nelitum kachini ateng pute la Dimapur ji sonsi nelitum angring. Ke kedamtang apor ta Upper Deopani pen thengpi vante Dimapur si ponpon pusi arjulong. Sitame nelitum kedam ahut an ke gari ta ave, the la thengpi kepangsom thekdam long pajoksi, laso thengpi atum ne office an chevan. Labangso pipi athengpi ne amen si manang ne? Tita chapa. Tita chapa, mane arleng alam pen ke pulo, Resak ta. Resak, ili arleng alam pen bang. Lasi ador do thengpi lo, labangso laso thengpi virdet-po, lasi so kepavirvedetji aphan ilitum cherapet pen kam klempon sonde mesenji pusi neli pachiningri. Dokmoka Police Station keparlo Doidakpo anglong along ke-ongdung risim kangtang kelongpon aputhak Karbi Anglong SP pherangke amei kangni. Kedamtang niphai 15 Therepo 2023 Thelang arni Dokmoka Police Station keparlo Doidak anglong along ke-ongdung risim kangtang kelonglok aputhak pherangke amei phaponlo. Chethandam meme alam abangke Karbi Anglong along soluk sodak atomon avelo pusi ke-ongdung atum aning arong chepisi choklem chodam aning arong chepon rintilo. Atheke 2011 pen 2021 aningkan Karbi Anglong along risim kangtang ke-ot atum MoS mate monsam alamdon State Gov lapen Central Gov angbong lamdon chetoksi Karbi Anglong soluk sodak atomon ave pusi Karbi Anglong atok ano kedo atum anta ning arong pro pensi dothak longlo. Bonta non kopi koson pen lone chethandam thumeme alam nangklangrok ason mandetlo. Atheke Dokmoka Police Station in-charge lapen DSP Nahib Karisma alanglitum abutung joijoi pen risim kangtang kepatu mate kipipo abirta longsi joint operation asai dengponsi ke-ongdung arisim kangtang kipip pen phurlonglo. Kipip pen kiphurlong AK ebong lapen stun gun ebong lapen heleso 9 millimeter ebong lapen 032 bong ni lapen AK magazine sirkep lapen hele amu kereng ke-ongdung mu throkkep an longpon pusi pini pherangke atum athengno lamthe paklang. Pini Karbi Anglong Superintendent of Police asai hem along pherangke amei kephapon ahut Karbi Anglong SP pen kethan ateng ke lapu-an risim kangtang Doidak along kelongpon pusita komatsi kipip lapen kopi asong lapen asong kimi pusita birta riplong peme melang pusi pherangke atum karju lapen kethakpon pen kethan alamthe ke lapu henlo. Labangso ke-ongdung arisim kopi koson pensi lapuson keman longpop ma puke ritarlip parsikponpo puta pherangke atum athengno lamthe thanpon. Tangte SP pen kaningje arju-ik sinang. কিবা সুধিবনে? মানে, আমি গম পোৱা মতে, যোৱা নিশা এটা AK-56 আৰু এটা মেচিন গান, লগতে সৰহ সংখ্যক arms and ammunition recovery হৈছে। কোন সংগঠনৰ এই আৰ্মছ এমিউনিশ্যন বা ইয়াৰ লগত জড়িত কোনোবা ব্যক্তিক আপোনালোকে আটক কৰিব পাৰিছে নেকি? বা নতুন বিদ্ৰোহী সংগঠন কোনোবা সৃষ্টি হৈছে নেকি কাৰ্বি আংলঙত? তেনেকুৱা কিবা আপোনালোকে আশংকা কৰিছে নেকি? তাৰ বিষয়ে আপুনি হয়, যোৱাকালি আমি এটা বিশেষ খবৰৰ সূত্ৰত ভিত্তি কৰি আমি আমাৰ DSP headquarter, আমাৰ OC Howraghat, তেখেতসকল এটা অপাৰেশ্যন লঞ্চ কৰা হয়। ডকমকা থানাৰ আণ্ডাৰত দৈদাক পাহাৰ, এইটো মানিকপুৰ বুলি কয়, সেই অঞ্চলত আমি এটা বিশেষ খবৰৰ ভিত্তিত আমি তাত এটা অপাৰেশ্যন চলাওঁ আৰু আমি মাটিত পুতি থোৱা অৱস্থাত কিছু অস্ত্ৰ উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। তাৰ ভিতৰত এটা AK-56 rifle আছে, এটা ষ্টেন গান আছে, দুটা পিষ্টল আছে, এটা 9 MM পিষ্টল, এটা .32 পিষ্টল আৰু নটা AK-47ৰ মেগজিন আৰু 88 ৰাউণ্ড AK-47 এমিউনিশ্যনছ আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। আৰু এই সংক্ৰান্তত আমি ইতিমধ্যে এটা আমি আমাৰ তদন্ত অব্যাহত ৰাখিছোঁ আৰু আমি এই কোন সংগঠনে তাত থৈছিল বা কি উদ্দেশ্যে থৈছিল এই তথ্য উদ্ধাৰ কৰিবলৈকে আমি বৰ্তমান আমি আমাৰ তদন্ত আমাৰ জাৰি আছে। কাৰ্বি আংলং আৰক্ষী এইটো সফল অভিযান বুলি ক'ব পাৰি। কিন্তু এটা কথা, অহা বছৰ 2024ত লোকসভা নিৰ্বাচন হ'বলৈ গৈ আছে। ইমান সৰহ সংখ্যক arms and ammunition recovery হোৱাটো ডাঙৰ কথা। এনেধৰণৰ ইমানখিনি আৰ্মছ এণ্ড এমিউনিশ্যনে কোনো এটা জিলাত সাংঘাতিক ধৰণে মানে সন্ত্ৰাস সৃষ্টি কৰিব পাৰে। গতিকে এইকেইটা যিহেতু পোৱা হৈছে আৰু তেনেকুৱা arms and ammunition জিলাখনৰ ভিতৰত যে নাথাকিব তাৰো কোনো মানে নাই। আৰু ইফালে লোকসভাৰ নিৰ্বাচন, এই ক্ষেত্ৰত আপুনি জিলাখনৰ মুৰব্বী হিচাপে কেনে শংকা কৰে যে থাকিব পাৰে নেকি বা আছে নেকি? চাওক, তেনেকুৱা ধৰণৰ যদি কিবা ক'ৰবাত অস্ত্ৰ ভাণ্ডাৰ আছে আৰু আমাৰ যদি আমি আমাৰ চ'ৰ্চে গম পায়, আমি ডেফিনেটলি আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম আৰু আমাৰ তেনেকুৱা চেষ্টা অব্যাহত আছে আৰু ভৱিষ্যতলৈও আমি এনেকুৱা ধৰণৰ আমাৰ প্ৰচেষ্টা থাকিব। আৰু আমি আমাৰ যি কটকটীয়া নিৰাপত্তা ব্যৱস্থা সেই অলৰেডি অব্যাহত আছে। আপোনালোকে কাৰ্বি আংলং জিলা আপোনালোকে হয়তো লক্ষ্য কৰিছে যে আমি বিভিন্ন জেগাত আমি তালাচী আমি চলাই আছোঁ আৰু আমি বিভিন্ন অপাৰেশ্যন আমি কৰি আছোঁ। গতিকে আমি তেনেকুৱা ধৰণৰ যদি ক'ৰবাত আছে আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হ'ম বুলি ভাবিছোঁ। নতুনকৈ কিবা সন্ত্ৰাসবাদী সংগঠন আত্মপ্ৰকাশ কৰা বুলি আপুনি গম পায় নেকি কাৰ্বি আংলং জিলাত? এতিয়া তেনেকুৱা ধৰণৰ সংগঠনৰ তথ্য আমাৰ হাতত নাই। এতিয়া এই আৰ্মছ এণ্ড এমিউনিশ্যনখিনি কোন সংগঠন জড়িত এতিয়ালৈকে আপোনালোকে উদ্ধাৰ কৰিব পৰা নাই? হয়, এতিয়ালৈকে আমি কনফাৰ্ম হ'ব পৰা নাই। আমি এতিয়ালৈকে মানে যি চ'ৰ্চে জনাইছে তেওঁলোকে কৈছে নেকি যে অমুক সংগঠনৰ বা এতিয়া আমি এই কথাটো ব্যক্ত কৰিব খোজা নাই, কাৰণ আমাৰ তদন্ত যিহেতুকে অব্যাহত আছে। তদন্তৰ পিছত আমি শেষ হ'লে আমি গম পাম যেতিয়া, তেতিয়া আমি লজিকেল কনক্লুজনত আহিলে আমি জনাব পাৰিম যে কোন সংগঠন।